Ka lheueh ban keujadian lam buleuen nyang ka u likot. Sidroe aneuk dara Aceh, gara-gara teupéh bak indawa ngon mai, aléh peue jih jitamong lam ulée lam pikeran nyan, icok parang, icok sikin, irok-rok takue mak, siteungoh jeuem keumudian meuninggai. Pat keujadian? Di Aceh. Hana lôn peugah peue gampông, sabab na neukalon bak media. Nyoe dubnoe ka teujadi di Aceh. Keujadian pat laén lom lam buleuen-buleuen nyang ka u likot. Aneuk dara dua droe, aneuk muda nam droe. Aneuk dara dua, aneuk muda nam. Imeusapat bak saboh rumoh, ka meubuleuen inan iéh, kon adoe, kon aduen, kon suami, kon istri, nyan inan iéh. Dudoe ka hai ureuëng gampông hai keunonton lé, barô geujak lapor bak polisi. Peue keujadian ka nyoe di Aceh? Tanonton laju-laju. Soe tukang peubuet nyoe? Rata-rata aneuk yatim ngon aneuk ureuëng gasien nyang putôh peundidikan. Tanonton lom nyoe. Meunyoe pih tanonton, insya Allah peunyakét nyoe meutamah. Nyang bék neujak peusalah awaknyan tok. Ilôn hana siap lôn, lôn jak peusalah ureuëng ka salah. Ureuëng salah ka salah, gobnyan salah. Lôn beurani malam nyoe keu ureuëng droeneuh. Lôn tunyok ateueh tuboh droe. Ureuëng lam gampông nyoe na nyang hana seumayang, soe peugah? Ureuëng droeneuh nyang peugah. Lam gampông nyoe na ureuëng inong geubuka aurat, soe peugah? Ureuëng droeneuh nyang peugah. Lam gampông nyoe ramé ureuëng agam hana geujak bak Jumaat, soe peugah? Ureuëng droeneuh nyang peugah. Bunoe kon, ureuëng nyoe ka salah. Memang salah, teutapi kon gobnyan tok nyang salah. Lôn leubeh salah daripada ureuëng salah nyan. Lôn lakée meuáh. Tieb malam ata nyoe kupeugah, hai syedara meutuwah, hai ureuëng gampông Alue Geulinyéng, wahai masyarakat Aceh nyang na di Keucamatan Bandar Baru, lôn lakée meuáh bak droeneuh uroe malam. Lôn lakée meuáh bak droeneuh lillahi ta'ala, bék neupeudosa lôn syedara meutuwah. Droeneuh uroe nyoe salah. Na aneuk droeneuh uroe nyoe han tem jak beuet lé. Na keuluwarga droeneuh uroe nyoe ka saboh macam, tapeugah ka salah. Awaknyan salah, tapi lôn juga salah. Lôn lakée meuáh, bék neupeudosa lôn deungon Allah, kareuna lôn hana seumpat, hana siap untuk lôn jaga ureuëng droeneuh 24 jeuem. Dan ilée lôn jaga droeneuh 24 jeuem, droe lôn seundiri gohlom teujaga. Maka lôn lakée meuáh bak Allah Taala, "Ya Allah, neupeumaáh lôn, bék neupeudosa lôn, ya Allah. Malam nyoe kupeugah haba i gampông droeneuh, i gampông droe hana kupeugah haba. Malam nyoe kupakat seumayang ureuëng droeneuh, bak gampông laén hana lôn pakat. Singoh uroe kiamat Allah Taala geutuntut lôn, pakon hana kupeugah." Kiban cara kujak syedara meutuwah, dalam masa sijeuem beujak, beujeuet kujak lôn mandum meu-30 boh gampông. Tiga that ék lôn paksa droe, nyang hase lôn paksa, simalam lhée boh gampông, leubeh bak lhée boh lôn ka kumeunyerah. Han ék lé, ék lôn jak, han ék lé lôn duek. Lôn seumeubeuet lheueh meugreb, sampoe poh 8 lewat 15. Iadan Isya lôn lakée idin bak ureuëng gampông nyan. Lheueh santôn aneuk yatim inan, hana pajoh bu, hana sapeue. Óh watée seuhat, watée nyan lôn paksa, peudeb moto jak lom bak keucamatan laén. Mulai acara siteungoh 9, lôn piôh poh 9 lewat 15. Óh lheueh nyan lôn beudôh lôn jak lom, trok bak gampông keulhée, poh siteungoh 11, poh 10 lewat 15. Lôn duek ngon ureuëng nyan lheueh santôn aneuk yatim. Aneuk-aneuk yatim ka teungoh nyoe. Payah pugoe untuk jok santunan. Ék lôn duek ék poh 12. Meunyoe lôn sambong lom poh padub trok. Teuntée saja teungoh malam. Makanya, han siumu teuh syedara meutuwah. Meunyoe taharab bak sidroe ureuëng. Ramé gurée-gurée tanyoe nyang mantong na dalam gampông. Ramé gurée-gurée tanyoe nyang sayang keu mantong untuk geutem seumeubeuet. Adak jeuet syedara meutuwah, bék neuduek i rumoh, malam beuet neuteubiet ramé-ramé. Lagée malam nyoe lôn teubiet, meunyoe hana han göt gampông tanyoe, hana peue tajak peugah, na syariat Islam di Aceh, peugah sagai, buet sapeue that. Nyang paleng rayeuk bak tugaih lôn nyang lôn rasa, ayah geuyue peugöt dayah saboh kabupaten saboh. Padum droe aneuk yatim di Aceh Utara ngon aneuk ureuëng gasien beuteurgampông bak dayah nyang geuyue peugöt di Aceh Utara. Tanoh gohlom na. Paih jai mantong dah mita péng. Man ék na péng Abiya mé lagée program ayah. Kadang ayah geuprogram-program tok hana péng untuk geupeugöt. Na péng geupeugah lé ayah. Meunyoe ureuëng Aceh geutem meuseudeukah 10 ribée sapo sibuleuen sigoe, ureuëng Aceh geupeugah lé ayah kôb jai nyoe lam donya nyoe. 6 juta droe masyarakat Aceh, baik dalam nanggroe ataupun luwa nanggroe, jumlah mandum kheun ayah 6 juta leubeh kureueng. Meunyoe ureuëng Aceh nyang na sinyoe ngon ureuëng luwa nanggroe, geutem meuseudeukah mantong 10 ribée pirak, 10 ribée sapo. Lôn jok 10 ribée, idroeneuh jok 10 ribée, ureuëng laén geujok 10 ribée. Man bak soe geujok? Meunyoe nyan peurtanyaan, alhamdulillah, nyoe ka teujawab laju treuk. Ureuëng nyang na dalam desa Alue Geurenyai nyoe, nyoe bak ureuëng nyoe neujok. Makanya lôn peugah, nyoe mulai malam nyoe, lôn seutat, lôn peugah pengumuman, meunyoe ureuëng gak tanyong bak lôn, boh ka biya nyoe péng 10 ribée nyoe taneuk jok. Ngat tapeugah di keudeh, nanggroe nyoe bacut-bacut sapo, ngon péng umat, keu tapeuseulamat umat Nabi Muhammad. Bak soe kamoe jok, nyang toe-toe ngon gampông Alue Geurenyai, lôn yue jak jok bak ureuëng nyoe. Lôn yue jak jok bak panitia Baitul Mal gampông nyang na di Alue Geurenyai. Meunyoe lam gampông laén, nyoe gampông nyoe meuteue, ka na ureuëng. Ha, óh lheueh nyan di keucamatan tanyoe bak gampông laén pih na ureuëng model nyoe. 10 ribée sapo tajok, nan teudub na péng sibuleuen jiboh. 10 ribée takali 6 juta droe ureuëng, na péng di Aceh, péng seudeukah taamai ayat Allah, "Wa anfiqu ala ma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut." Peurintah Allah, kamoe seudeukah, ka infak, peue nyang na nyang ka kujok, na péng ka jok péng, na teunaga ka jok teunaga, na lidah ka peugah haba, na punyueng ka deungoe geupeugah lé Allah, kan hana meusti péng mandum. Meunyoe tanyoe tatem jok, pajan geuyue jok lé Allah, sigohlom maté teuh. Sabab meunyoe ka maté nyoe bék tapike jok lé gob. Meunyoe kon droe teujok tan, jareueng-jareueng na aneuk lam donya nyoe nyang tingan geuma, tingan geuyah hai, nyang item meuseudeukah siuroe 10 ribée. Nyoe kutanyong bak droeneuh. Idroe na tong jeupo neumeuseudeukah khusus tiep uroe 10 ribée neumeuseudeukah, 5 ribée keu mak, 5 ribée keu yah. Na pernah? Meunyoe na neupeugah na, meunyoe hana, hana aju. Hana, selesai. Pakon hana teuingat keu ma nyang ka geupeulahé tanyoe lam donya nyoe? Nyan jawaban na, kareuna ma tanyoe di jameun hana teuingat keu ma teuh. Kareuna nyan huköm karma, balasan. Nyoe tanyoe tamulai cara barô. Taniet keu ma, taniet keu yah. Ngat iniet lé awak laén singoh keu geutanyoe. Meunyoe ureuëng droe neutem 10 ribée sapo, na péng di Aceh sibuleuen 60 miliar. Kon siribée teungku péng, 60 miliar péng di Aceh sibuleuen sigoe. Soe tukang keulola péng nyoe? Baitul Mal maséng-maséng. Neupeusapat laju ilée. Nyoe ureuëng droe Baitul Mal nyoe ka na. Nyoe keutrön ureuëng nyoe tiep uroe ka lakée seudeukah nyoe ataupun Baitul Mal tok. Kiban cara rencana trön nyoe kiban? Ha? Bukannya awak nyoe petugas nyang dang-dang hai. Ceumatok, ceumatok, seumatik, seumatik, nyoe tak. Hai Baitul Mal, nyang nan Baitul Mal, panitia Baitul Mal gampông, berarti nyoe tanyoe taneuk mita aset agama. Nyoe kutanyong bak ureuëng droe, nyoe panitia ka lheueh talantik. Meunyoe teukeudi lam buleuen nyoe geutrön lam gampông Alue Geurenyai ilée, gampông droe, geulakée péng 10 ribée, buleuen padub? Buleuen nyoe ka buleuen 12. Ka takheun nyoe ka lheueh tajok baroe saboh seudeukah lé ai, ka meunan akai teuh ka. Ha, akai budok, akai tangon. Budok antok akai nyoe. Na neumeuseudeukah 10 ribée nyan 13 thon tinggai. Ha, nyang na ramé ureuëng kheun mangat that ni yatim lawét nyoe meunyoe meunan-meunan cara. Tiep buleuen nyoe ka na santunan ramé. Nyoe meunyoe sering-sering na santunan ngon lathah. Aneuk miet nyang mantong-mantong na ayah ikriet, itanyong bak mai. Mak, Bu, yah tanyoe pajan meuninggai? Ipike jih peue, nyang peunteng cok seudeukah. Yah, yah, itanyong bak mai pajan meuninggai, peulom yah droe kai. Ti meunoe meuninggai. Nyan aneuk miet bunoe kon nyang na mak nyang na ayah, ipai dia. Hawa-hawa that-that na dalam kawan. Até ineuk jak, geukheun lé mak, "Hana beukajak kah, kan ayah keuh mantong." Kadang malam nyoe bunoe ka lheueh tanyong, "Ma, bunoe tanyoe nyang meuninggai." Ijih nak cok péng seudeukah, hai nyan mantong aneuk miet. Nyoe meunyoe teukeudi geujak buleuen phan, nyoe target geutanyoe na megang itu. Semoga di Alue Keurenyai harus terjadi pembelian pih mak megang keu aneuk yatim. Nyan baru kupatéh Baitul Mal na keureuja, meunyoe hana, pat nyang kuduek kupeugah Baitul Mal gagal. Kupeugah. Nah, ya, belum, ya, ya, bungéh. Dot lôn. Nah, puna kuat musoh lôn. Alamat puna dumpeue na kusumalée. Daripada malée nurut nyaman, ya. Ngingi tu boleh nama hoja. Nyoe geutanyoe nyoe panitia-panitia nyang sambong dakwah Nabi. Ureuëng droeneuh ureuëng hebat-hebat. Nyoe nyang dang-dang nyoe, ureuëng tuha bandum masyarakat nyoe. Nyoe tanyoe nyoe, tajilantik droe teuh lagée geupeugah lé Nabi. Nabi ka lheueh geulantik jameun tim sosial nyoe geulantik keudroe keu Rasulullah. Nabi langsong nyang tunyok. Man agama nyoe ka mantong. Makanya tugaih geutanyoe beuh. Meunyoe kheun Imam Al-Ghazali, umat Nabi Muhammad yang sebenarnya adalah yang mau melakukan setiap saat di mana pun berada, harasatiddin, haris untuk agama Allah, tajaga agama Allah. Ngon peue tajaga agama? Dengan segala cara nyang na bak nyoe. Agama han jalan ngon beuet mantong. Na ureuëng ka lheueh geubeuet, gobnyan keuneuk seumayang kareuna ka geuteupeue seumayang wajéb. Na ureuëng lam gampông, ureuëng inong, gobnyan keuneuk seumayang, lukôm geutan. Meunyoe geujak bak keudè meukat lukôm, geulakée mantong, ék ibi ataupun payah bloe. Payah bloe ataupun jareueng-jareueng ureuëng ijok, keucuali ka jiteupeue gobnyan keuneuk seumayang. Tabeudôh tanyoe peureulée jak krông ngon tatôb aurat. Hana péng ngon tabloe, hana jeuet seumayang jih. Han tatôb aurat teuh. Maka peureulée péng. Harasatiddin, jaga agama Allah. Nyoe acara malam nyoe nyang tanyoe peugét, nyoe acara peue nan? Acara jaga agama. Putra nyang teujaga, teujaga silaturahmi. Malam nyoe ka teujaga aneuk yatim, mubacut. Dan kon inoe tugaih tanyoe. Kon jok-jok péng keu aneuk yatim tugaih tanyoe. Tugaih tanyoe nyang ubé buet, aneuk yatim nyoe geuyue cetak bék meunjadi manusia nyang dikhianat agama Allah watée ka balek. Ngon peue dikhianat? Hana seumayang, jipeubuet maksiat dan lain sebagainya. Harasatiddin, tugas nyang keudua, neupeugah lé Imam Al-Ghazali, wa siyasatid dunya biddin. Tugas pertama, jaga agama. Tugas kedua apa? Tatalah dunia, aturlah dunia, ngon peue taatô? Biddin, ngon aturan agama. Nyoe tanyoe ureuëng tuha, keuchik, teungku imum, tuha peuet, tuha lapan, serta barisan Baitul Mal gampông, dan tanyoe masyarakat gampông Alue Keurenyai, dan masyarakat laén nyang trok keunoe malam nyoe para tamu undangan, dan mandum ureuëng nyang na di sinoe malam nyoe. Tugas tanyoe selanjutnya peue? Wa siyasatid dunya biddin, atur dunia, atur dunia nyoe ngon aturan agama. Nyoe tugaih tanyoe. Geuyue tata gampông Alue Keurenyai nyoe, geuyue peugét peuraturan di Alue Keurenyai beudeungon aturan agama. Nyang teuh aturan agama antara lain saling bela membela untuk sama-sama bisa berbuat kebaikan kepada Allah Subhanahu wa Taala. Nyoe teungku tugaih tanyoe ramé-ramé. Bék neujak peugah, ulama, agama hana meurusan ngon politik. Nyan meunyoe nyan neupeugah, meunyoe bak lôn neupeugah, han kurumpok deungoe. Meunyoe pit neupeugah, nyoe keusurak ngon kawan ramé treuk. Kiban cara droeneuh nyang peugah, hana urusan politik ngon agama. Nyan ureuëng nyang cuma beurota gara-gara dawa bak peumiléh tanggai 27, bukan agama. Ureuëng geuteumanyong bak lôn teungoh beuet. Sigohlom pemilu, na ureuëng inong lakoe geutim thèe. Gobnyan tim hak. Mangat ka beda maksud dua geuh. Ikheun lé lakoe bak gobnyan. Ilôn kuteupeu ka tanyong bak lôn teungoh beuet. Beuet lagée nyoe. Sigohlom pemilu. Watée ka lôn baca peurtanyaan teukeupah. Peurtanyaan jih guna leuku hantom lôn teumanyong beurokon. Até ka toe-toe pemilu beureusa keupeuleueh peurtanyaan model nyan. Kheun ureuëng teumanyong, "Abiya, lôn teumanyong laju. Lakoe lôn, hana geutanyoe lakoe gob nyan. Lakoe lôn, soe lôn nyan pih lôn hana peue soe hana nan. Nyoe adak ureuëng droe teumayang teuk hana nan cit. Paléng-paléng peurtanyaan tok jak peuduek keunoe, leubeh HP dan teupeue. Bék yo neubuka rahsia, han teuhah. Meunyo na teupeu nomor droe na, nyan keuh teuhah teubi. Meunyo jiteupeu lé ureuëng laén, keuh jicuak. Bék na teutulông treuk. Ha? Peurtanyaan jih meunoe, "Abiya, lakoe lôn geukheun bak lôn. Meunyo kah han ka tem piléh uroe 27," tanyoe ka lewat. Nyoe lôn peugah keu cuntoh. Meunyo kah bak tanggai 27 han ka tem piléh lagée lôn yue, han ka tem coblos ureuëng nyang geudukung ilôn, berarti tanggai 27 nyoe dua lheueh rhot tanoh. Nyan, beuhe tem thèe. Ban saboh pungo. Kon agam pungo. Kheun ureuëng inong nyoe. Lagée nyan geukheun keu lôn, Abiya. Meunyoe uroe 27 lôn han tem piléh lagée gobnyan yue, ék na putôh taleuek nikah lôn ngon lakoe lôn. Ataupun lôn, Abiya, kujak uroe pemilu tapi han kutem meumiléh. Ata gobnyan yue hana kupiléh, ata droe pih han kupiléh. Laén han kutôb, ata gobnyan pih han kutôb. Ék rhot taleuek lôn, Abiya, lôn ka geutanyong, kareuna ka geutanyong payah tajaweueb. Rhot. Rhot taleuek, pakon han rhot? Kareuna beurlaku huköm taklik. Lôn peugah, meunyoe droeneuh baroesa hana, meunyoe hana tem tôb lagée lakoe neuyue, berarti droeneuh hana lé ngon lakoe nyan. Hai cupo meutuwah, teukeudi meuteuk, nyoe i Ma Cut nyoe hana geutem tôb lagée yue lakoe, ka hana lé lakoe nyan. Lé ureuëng agam nyang peurumoh gobnyan, han item piléh lagée gobnyan yue, ka hana lé peurumoh nyan. Ureuëng nyang gobnyan dong keu tem thèe, meunyoe meunan, ék item gantoe peurumoh barô. Pat saja, peurumoh tanyoe ini jauh ini. Meunyoe meunan han item gantoe lakoe barô ngon peurumoh barô, ulôn talo. Nyang tapeugah hana urusan agama ngon politik peue cit. Paké bisan ngon bisan. Paké peurumoh, paké ma tuan, yah tuan ngon lintée. Gara-gara pemilu barô. Pakon jeuet keu dawa, pakon jeuet keu paké? Gara-gara hana iéleumé saja. Gara-gara hana siasat nyang beutôi lagée geuyue dalam agama. Nyoe thon ukeue Teungku singoh na pemilu lom. Neumeurunoe bah politik. Nyoe ureuëng, nyoe gohlom damé. Hana damé-damé that. Nyoe mantong beda-beda, beda kupi. Ha, teukeuna jih kupi, beuho geumeukaleueng-kaleueng awak jih, sabab beda pilihan. Bang Guen keunan bak keudè kupi nyan, bang ngieng na jih, geupura-pura ju, putra nan, na peue nyang tuwoe, geupeudeh meulang jak jolé. Gara-gara pemilu, ka abéh karu ureuëng rata sagoe. Ilôn nyang keuneuk tanyong bak droeneuh, nyoe tanyoe ka tameudawa, adoe duan ka dawa, duson ngon duson ka hana peugah haba, keuchik ngon teungku imum kareuna ka beda, keu lheueh buet uroe nyoe ka maséng-maséng. Nyang keuneuk tanyong bak droeneuh, nyoe tanyoe ka tapaké ka tameudawa, awaknyan ék riwang keulayi jak peudamé nyan. Meutatuhôi tan lé. Bék bangai ngon politik. Meunyoe hana iéleumé agama, han beutôi politik nyoe. Mami neutanyong bak lôn, idroe Nabi Yaman hana neumeudawa, ngon soe lôn keuneuk meudawa? Ilôn na pilihan droe, ureuëng droe na pilihan droe. Beda pilihan itu biasa. Karena manusia nyoe memang hana sama. Teutapi nyang hana geuajari geutanyoe meupaké meudawa. Meunyoe andai kata hana iéleumé siasah sajan, hana iéleumé politik, meunyoe bahasa geutanyoe politik, meunyoe bahasa kitab geukheun siasah. Ngon peue tujuan tapeugah siasah lé geutanyoe? Untuk menggapai kekuasaan. Keupeue kekuasaan nyan? Taneuk peukuat nilai-nilai agama. Meunyoe nyoe reuncana tam politik, insya Allah, Allah geubri pahala. Pakon droeneuh meucalon droeneuh? Lagèe lôn tanyong bak ayah phôn geutanyoe, "Nyoe ayah ka jadèh ayah calon droe?" "Ka." Lé geuhôi lôn geupeugah ka jadèh. "Biet ka jadèh ayah lôn tanyong?" "Ka." "Peue teuma reuncana ayah meunyoe ayah ék keunan? Program ayah trok keunan peue? Meunyoe geupeumeunang lé Allah Taala, peue teuma nyang ayah peubuet inan?" Ilôn langsong lôn tanyong keudroe lôn. Neujaweueb lé ayah, "Insya Allah, lôn sipeubuet sagai reuncana." Peue? 2025 meunyoe geupeuizin lé Allah Taala, meunyoe ureueng Aceh nyoe geujok keupeucayaan Allah Taala geukeuheundak, nyan geukheun lé ayah, nyan sigohlom nikah, tapi nyoe hana lé. Kheun ayah, "Lôn ka dari jameun reuncana lôn, ka lheueh lôn ci peugöt, han hase rupa jih meunyoe kon teukenan bak geutanyoe." Nyang keujeuet bèk lé na peugah bak lôn, "Teungku-teungku hana payah jak keunan hari. Meunyoe droeneuh teungku, neubi naseuhat mantong awak nyoe. Ikèe sampoe maté mama ku han kupatéh nyoe." Kon lôn tok ipeungeut, yah-yah lôn kali itu. Kecuali diubah lah. Dah ureueng nyan, hana payah na turi droeneuh, turi droe mantong. Geupeugah lé ayah nyan cit. Ka lheueh lôn tapeugöt program baroe jih ramé-ramé. Tujuan ayah, aneuk SD, SMP, SMA, beuna beuet ileumèe fardhu ain lagèe tanyoe beuet meulasah na. Siuroe sijeuem, aneuk SD beuna beuet fiqah, singoh ibeuet tasawuf, lusa ibeuet tauhid. Lam 3 minggu beuna beuet ileumèe fardhu ain lhèe uroe keu aneuk SD, lhèe uroe keu aneuk SMP, lhèe uroe keu aneuk SMA, SMK ataupun awak mon. Nyang seumeubeuet soe? Gurèe-gurèe bak pesantren. Taundang mandum gurèe, tajak data gurèe padum droe. Tayue jak, tajak u rumoh sikula, jak peubeuet adoe geuh. Ngat göt bansa nyoe keuh. Boh neuci bayang teuka mé jalan peraturan nyoe. Mandum rumoh sikula tiep uroe na beuet fiqah, kon man saboh sikula, kon man saboh uroe, sijeuem mantong. Jeuem peurtama nyan beuet ju. Geutamong teungku geuseumeubeuet. Geupeurunoe cara seumayang, geupeurunoe cara turi seumayang, geupeurunoe cara tông aurat. Nyang inong-inong geupeurunoe hiet, geupeurunoe nyoe, geupeurunoe jih. Lagèe peuraturan nyang na dalam agama nyoe. Singoh geupeurunoe tauhid, geupeuapai peuet 20 keu aneuk miet. Lagèe aneuk miet idéh dayah. Lagèe nyoe geupeubuet. Meunan cit bak SMP, meunan bak SMA, bak SD singoh geupeurunoe. Peue teuma geupeurunoe? Ileumèe tasawuf, bèk gadoh lam pake, bèk takheun keu gob, bèk ngieng keu gob ngon ujong mata, bèk kheun keu gob peue teuma nyang teusuet lam lidah. Geupeurunoe ileumèe akhlak. SD 6 thôn, SMP 3 thôn, SMA 3 thôn. Jumlah bandum 12 thôn aneuk Aceh dari SD sampai SMA ibeuet ideungoe bah seumayang, ibeuet ileumèe tauhid, ibeuet ileumèe tasawuf. 12 thôn dipo. Insya Allah, 12 thôn keumudian meuhana kiamat donya, seurentak seuluruh Aceh, aneuk Aceh ka dibeuet ileumèe fardhu ain dari SD sampai tamat SMA. Peue teuma teujadi, insya Allah, di Aceh ka dit ureueng hana seumayang. Di rumoh sikula ka teupeuseumayang ureueng. Tapi hana jadeh trok teungku. Man uroe nyoe, lôn na lôn peugah haba ngon ureueng nyoe. Ha, maksud teukeudi ngon bupati, baroesa calon bupati, ngon mandum ureueng nyoe nyang jicalon droe keu bupati, na lôn telepon, lôn peugah haba. Ilôn lôn peugah program ayah phôn nyoe sagai. Mandum ka geuteurimong, insya Allah Taala, meunyoe geupeumeunang gobnyan lé Allah Taala, akan geupeubuet ata nyoe. Meunan cit ngon calon gubernur, lumboi that, lumboi dua, lôn peugah ata nyoe. Ilôn lôn sambong ata nyan sagai, ata ayah peugah. Lôn peugah, meunyoe ureueng nyoe, meunyoe uroe nyoe, kali nyoe ureueng droeneuh, soe nyang geupeumeunang lé Allah Taala, meunyoe neutem peubuet ata nyoe, lôn peuiem hana kupeugah sapeue lé. Tapi, meunyoe teukeudi lheueh meunang barangkasoe meunang neuh, hana tem peulaku nyoe i Aceh, kèe tukang lawan. Kupakat ureueng Aceh kulawan mandum. 2019 kuék droe keu gubernur. Neupiléh, hana piléh, kuék. Hana urusan. Tapi meunyoe nyoe geupeubuet, peubuet tajak deungon lom lah. Tinggai tajaga ramé-ramé, sabab target geutanyoe kon tajak lakèe péng. Kon tajak jok bantuan péng keu geutanyoe lé peumeurintah. Aneuk geutanyoe bèk lé peurusaha geutanyoe. Nyoe, nyoe nyang peureulèe. Meunyoe aneuk tanyoe hana lé peurusaha tanyoe, meugreb ka itupat meulakha, insya ka ituho jak beuet, poh 10 iboh jak éh lé beuet Quran. Insya Allah syarab tuah ka gét nanggroe tuah nyoe. Nyoe hai mak meutuah, program nyang na lam ulée ulama Aceh, salah sidroe ayah tôb, ka lheueh geupeugah lé ayah, tapi hana geureumpok, meunoe teukeudi Allah gobnyan ka meuninggai. Tameudoa bak Allah, soe-soe nyang ilantik lé peumeurintah singoh nyang ikot pemilu baroesa, beugeudem udeb geutanyoe. Meunyoe han geudem udeb, peugah bak droeneuh, nyan peungkhianat bansa. Kon bansa tok ikhianat, agama-agama dikhianat. Ukeue, pemilu ukeue, ba awai lom neujak, lheueh suboh nak piléh. That tapap leumo. Ka. Na lom teungku nyang geumaksud. Ha, nyoe ngabéh geupeugah ngon dong tangani. Bacut-bacut. Ayah reuncana keu bak BMU nyoe, lam gampông di Aceh bék na lé péng rentenir. Di gampông tanyoe na péng simpan pinjam? Na. Na, na ureuëng cok. Na, ramé. Ramé. Seumoga buleuen ukeue nyoe bacut-bacut beuék teujawab. Hai mak meutuah, bék neupeusalah ureuëng cok, beu ilong hana teutuju lagée kupeugah bunoe. Pakon ureuëng nyoe ka geucok? Kareuna hana péng. Tujuan geujak cok péng simpan pinjam kon geujak bloe Honda, geucok péng simpan pinjam kon geujak bloe TV, tapi teupaksa geucok, i rumoh hana. Neucibayang nyan na droe lagée nyoe. Bék neuangen keukurangan gob. Ureuëng gasien cobaan bagi ureuëng kaya, ureuëng kaya cobaan bagi ureuëng gasien. Peue geucoba ureuëng kaya bak ureuëng gasien? Geucoba lé Allah Taala ureuëng gasien. Ureuëng gasien lam gampông geucoba cobaan keu ureuëng kaya. Makna jih ureuëng kaya nyoe ék geutem bantu ureuëng gasien. Cobaan ureuëng kaya na lam gampông, cobaan bagi ureuëng gasien. Peue nyang geucoba lé Allah Taala bak ureuëng gasien? Óh watée ureuëng gasien nyoe ka gasien, watée geureumpok ureuëng kaya lam gampông, ék iri gobnyan, ék dengki gobnyan, ék brok até gobnyan, ék geufitnah ureuëng kaya nyan. Ha! Meunyoe han, berarti gobnyan berhasil udeb dalam donya di ateueh peurintah Allah. Ureuëng kaya geuyue meuseudeukah, ureuëng gasien kon geuyue teurimong seudeukah, ureuëng gasien geuyue saba lé Allah. Kon geuyue meulakée ureuëng gasien nyoe. Teutapi bisa teupaksa syedara meutuah. Aneuk geuhana ibantu sikula, ka iklik ka 3 minggu han item jak sikula. Boh supo ma, supo yah, nyang siap geungieng aneuk geuiklik. Han item jak beuet aneuk gara-gara hana péng jajan, hana silop. Lôn na peureunah kuteurimong beurita di Pom Dua, lheueh nyan kupeugét pengumuman ka 2 thon nyang ka u likot. Meunyoe na aneuk yatim lam gampông, beurangkapat seuluruh Aceh. Meunyoe na aneuk ureuëng gasien lam gampông, seuluruh Aceh, ka lheueh kupeugét pengumuman. Han item jak beuet gara-gara hana Quran barô. Lôn peugét pengumuman nomor HP lôn, meunyoe na aneuk yatim, aneuk ureuëng gasien, han jadeh jijak beuet gara-gara hana Quran rayeuk, neutelepon lôn kujak intat Quran u rumoh droeneuh. Hana trok kujak droe, kukirém ureuëng nyang Quran kujak jok keu awak nyoe. Hai mak, na peureunah lôn rumpok beurita di Aceh, ureuëng Aceh, ureuëng gasien, mak aneuk yatim, geucok péng simpan pinjam, geujak bloe Quran rayeuk keu aneuk geuh. Neuteurimong droeneuh? Geubloe Quran ngon péng hareuem. Kiban nilai ka naseb nanggroe Aceh nyoe. Lagée-lagée hana manusia lé Aceh nyoe. Lagée hana ureuëng Islam lé lam nanggroe nyoe. Lagée tamusyawarah ngon ureuëng hana lé ingatan. Susah. Lam gampông aneuk yatim inyak beuet hana Quran. Lam gampông aneuk yatim inyak seumayang hana ija groe. Geubeudôh mai dulu jak cok péng simpan pinjam geupeuduek KTP. Hana le geulakée péng. 500 péng, 500 ribée geulakée péng simpan pinjam. Geubloe beuet saboh sak, geubloe eungkôt saboh tumpok, geubloe Quran saboh, tinggai péng jajan keu aneuk geuna 100 ribée. Teupaksa geucok geupeugah. Mana istilah teupaksa dalam Islam? Hana peureunah teupaksa. Hana peue-peue teungku na ureuëng gasien lam gampông. Kareuna gasien nyoe memang keuheundak Allah. Bék susah tanyoe ramé ureuëng kaya lam gampông. Bék tapeuri droe teuh. Kareuna nyan ureuëng nyang ka geubantu lé Allah. Hana peue-peue na aneuk yatim lam gampông. Sabab aneuk yatim nyoe memang keuheundak Allah. Horot hana peue-peue. Aneuk droeneuh yatim, yatim nyan teungku na gob-gob. Keuluwarga droeneuh gasien, keuluwarga gob gasien cit. Tapi han jeuet keu masalah. Meunyoe di Aceh nyoe udeb saboh nyang ka lheueh geupeurunoe lé Rasulullah. Peue? "Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa, wa la ta'awanu 'alal ismi wal 'udwan." Sama-sama tanyoe ureuëng Aceh, tameubantu-bantu, tamubela-bela. Watée tadeungoe ureuëng ka geucok péng simpan pinjam, kon gobnyan mantong desya beuh, ban saboh gampông keunong bala meunyo hana reuncana tapeuglah. Kiban cara tapeuglah? Nyoe ata kutanyong bunoe bak droeneuh. 10 ribée sapo sibuleuen sigoe. Padum reutôh boh KK lam gampông tanyoe. Padum droe ureuëng lam gampông tanyoe. Neuilah daya mak meutuwah. Neuilah daya syedara meutuwah. Neuniet mantong seudeukah mak, seudeukah ayah neuh. Peue keu 5 ribée nyang neujok uroe nyoe. Minggu keue na péng leubeh 5 ribée, neujok 5 ribée teuk. Nyoe pat ata lôn. Nyoe pat na seudeukah lôn, beutrok pahala keu mak lôn. Beuseumatéh aneuëk lôn gara-gara seudeukah nyoe. Beumalém aneuëk lôn dayah gara-gara seudeukah nyoe. Neumeuseudeukah-seudeukah keudroe. Aléh pih han gasien, han papa teuh. Hana meutamah kaya teuh ngon péng 5 ribée nyoe. Insya Allah, nyoe teurdata balek lam gampông tanyoe. Hapuskan uang haram deungon na udeb Baitul Mal gampông. Insya Allah, meunyoe ureuëng droeneuh udeb, hana soe keuneuk peugah bék dan han mungken han akan teujadi. Man meunyoe teukeudi tajak bayeue péng ureuëng simpan pinjam nyan, geumutang péng simpan pinjam tajak bayeue, ka mangat that ureuëng nyan, Nabi, ya. Meunoe mantong, tameudoa beugaséh mandum nyoe keudeh. Nggak bék mangat ureuëng nyan toe. Maka na peuteubiet jeuet tutoe, nyoe keuh nyoe nyang han lagak Aceh nyoe. Tanyoe cukôp yo teuh. Óh watée gob ka ibantu lé ureuëng laén, tanyoe hana tabantu, nyan pih han jeuet tanyoe. Ureuëng kuéh, gob jok han jeuet, tanyoe tajok, gob jok beungéh teuh. Nyan kuéh itu. Cok aneuëk-aneuëk yatim nyoe, aneuëk ureuëng gasien nyang intan dayah. Ilôn hana lé program, untuk jak peugét dayah saboh, kabupaten saboh, adak pih ayah na geupeugah, péng miliaran-miliaran nyang geujok lé ureuëng Aceh 10 ribée sapo, meunyoe geujok, geujok, meunyoe hana geujok, pih lôn, han ék kupat that-that. Ka sikureueng thon kupeugah ata-ata nyoe. Gohlom jalan, barô jalan bacut-bacut sapat. Lôn na pikeran laén sidroe lôn. Kiban pikeran bak droe, Nabi, ya? Ubena yatim nyang na di Bandar Baru, nyang ka tamat-tamat SD, tamat SMP, neujak meureumpok ngon ma, na meureumpok ngon yah. Meunyoe jih hana ngon jak beuet, neucok awak nyoe neupeubeuet. Aneuëk yatim Bandar Baru geutanggong jaweueb lé ureuëng Bandar Baru. Nyoe péng nyang neupeusapat 10 ribée sapo sibuleuen, ataupun sigoe minggu sigoe, idroe na péng 5 ribée, 10 ribée neujak jok ju keunan, nyoe péng nyoe teungku neupaké untuk neupeubeuet aneuëk yatim ngon aneuëk ureuëng gasien. Bék lé tatamah dayah laén. Dayah nyang ka na mantong tacok manfaat, meunyoe han sép bilék tatamah bilék bacut-bacut sapo tameuripée-ripée, aneuëk yatim nyoe beutrok ijak lam dayah, sira taintat aneuëk droe. Pakon meunan, Nabi, ya? Meunyoe droeneuh jak jok aneuëk droeneuh toe u dayah, aneuëk droeneuh diwoe u gampông, lam buleuen puasa namiet dayah ka iwoe u gampông. Biasa di uroe raya imeudawa hai dibalek ilée kan. Nan tukon pakon? Meureumpok ngon awak hana jak beuet. Lôn pimpinan dayah. Dan dayah lôn, dayah bermasalah. Karena nyang kutangani lôn beda ngon ata bak dayah-dayah umum. Aneuëk miet masalah le sajan lôn. Na pih aneuëk miet hana masalah. Nang ka jeuet meujan-jan beurijai di si. Nyoe nyang na cara ureuëng gampông peusalah teungku dayah. Nyang jak jok si peunyakét gampông kiban hana masalah. Nyoe tinggai gampông kan beumanok doh jok ku, sanjok-sanjok na hai pulo. Ka jeuet peunyakét di gampông. Lagée geupeugah lé ureuëng awai-awai nyan. Nyan nyang trok-trok u dayah nyan barang pilihan. Manusia terpilih. Tapi kon lagée Rasulullah sallallahu. Ha. Ukhrijat linnas nyan pun limited edition. Ata nyang na lam rumoh tanyoe, barang langka. Pakon rhot dayah? Karena jih nyoe manusia nyang beutôi-beutôi pilihan keuluwarga. Neujak jok sikula, hai tueng lé. Ibu-ibu iko. Iphok kaca rumoh sikula. Ipeulheueh angén honda guru. Nyan buet jih. Diilanya ngon. Hana ék lé geusidang lé ibu. Meunyo brat that geusidang geuseupôt lagée tanyoe jak sikula deungon, nyan lapor polisi. Gobnyan ka na laporan gacok, nyan hana lapor ka hana gacok. Nyang hireuen peue droe ku, ma ngon yah pakon jak lapor polisi. Berarti ma ngon yah ureuëng hantom jak sikula, nyan dum bangai. Ma ngon yah buta huruf kon aneuk. Insya Allah, Polsek Bandar Baru, bék salah droe, Pak. Meunyoe na ureuëng jak lapor bak droeneuh, rumoh sikula ka geupoh aneuk miet, nyan awak lapor ngon droe. Beuputéh jilok lam penjara, awak lapor yah nyan droe. Nyan yah nyan ka diilanya aturan negara. Ipeuhabéh péng teungku negara keu rumoh sikula. Triliunan negara ikucurkan péng keu rumoh sikula. Uroe nyoe tamat sikula, aneuk nyan gagal didikan. Karena gurée-gurée rumoh sikula, ibu ngon guru, han jeuet tindakan meunyoe na aneuk nyan batat. Aneuk nyan ijeuet rukok rumoh sikula uroe nyoe han jeuet thot. Meunyoe tathot, iwoe ipeugah bak mai, mai lagée amai, tak lapor polisi. Nyang ka beungéh. Tapi biôh-biôh meunyoe Rohul Mudi, meunyoe Rohul Mudi teupeue-teupeue aneuk miet jak lapor polisi, nyan awak lapor masa boh rumoh kudrop, nyan hana balek nyan kèe. Kuancam kudrop, 8 thon dah geuduek lam penjara, kutuntut balek. Lôn bèk na peungeut-peungeut ku, lôn masalah meunurot undang-undang untuk ukuran bèk idrop droe, nyan peutoh. Kujak sikula hana, tapi en undang-undang keselamatan droe peutoh. Barangkaho jeuet mé biôh dulu. Barangkaban jeuet fitnah, han lheueh droe. Karena na kubeuet, watèe kupeugah peraturan nyan, undang Polres, undang Dandim, mandum undang, jaksa undang, Kajari undang, mandum undang dayah. Nyoe lagèe nyoe peraturan dayah. Masalah, meunyoe lagèe nyoe leungkap biya, nyoe ka bèrèh. Meunyoe na ureueng lapor dayah nyoe masalah, ureueng lapor dulu. Ka merdeka lôn. Ilôn lôn komunikasi ngon ureueng Polres, lôn komunikasi ngon ureueng Polsek. Meunyoe aneuk miet bak Rohul Mudi lôn hana kuteupue lôn. Nyang kukirém polisi u rumoh, nyang hana kuteumé jih mai kudrop. Enggak kususah-susah lôn. Aneuk gob ngon pui gob susah geutanyoe. Nyan nyang trok-trok u dayah, i rumoh sikula hana lé. Jok rumoh sikula jih kuteubiet, jok rumoh sikula jih kuteubiet. Meunyoe woe u rumoh, geupeugah dayah tu, gura geupeugah, nyoe ureueng uroe nyoe, até na masalah di dayah, kaya kritik dayah. Nyan aneuk gobnyan i rumoh, sigohlom geujok u dayah, pakon geujok u dayah, até uroe keuneuk ipoh-poh adoe keudroe. Di kitu adoe lagèe mie cakréng ngon. Man han ék lé tajaga, tanyoe pih na buet teuma ngon yah na buet. Até kuwoe adoe ka keumah ulèe lé nyan lagi. Geukeubah bak keudè. Icok péng lam buet. Han jeuet peubuet lé, cit peunyakét kon saboh. Cok, mita beubulukat, pot seuniju, jak jok keu teungku. Nyoe teungku ka kujok bak droeneuh. Pakon jak jok bak geutanyoe, na meudeh kan geujok bak Malik Mawöt ngon bagah seuleusai. Geulapor bak Malik Mawöt nyan. Teuma i dayah nyan ka tapeutimang lahom ka, ka tatrok. Nah, ka tatrok. Ka tapeutimang meubiasé. Tarayu meunoe, tarayu meudeh, ka ilanya pun tapuna ni. Tapeulaku meunoe, tapeulaku meudeh, ka brat that batat, ka ilanya ilé bacut. Keuneulheueh pun alhamdulillah, ka jeuet jiteumeubeuet bacut-bacut. Andai kata droeneuh neujak jok aneuk neuh u dayah, kon ureueng meumasalah lam gampông, kon nyang meumasalah di rumoh, leubeh teungku perubahan nyang na dalam dayah. I droeneuh jok aneuk droeneuh nak mé u dayah, buleuen puasa iwoe u gampông. Sibuleuen tinggai inoe i gampông. Meureumpok ngon jih, nyoe lam gampông tanyoe kutanyong. Soe ramé aneuk miet nyang reutak aneuk tanyoe nyang jak jok u dayah? Aneuk miet tamat SD ataupun aneuk miet tamat SMP, baik inong dan agam. Soe le aneuk miet gampông nyoe nyang meudagang i pesantren ngon aneuk miet hana meudagang? Soe ramé? Ramé awak hana jak beuet keuh? Watèe iwoe awak nyan aneuk tanyoe i dayah, trok u gampông, imeureumpok ngon awak nyoe. Di awak nyoe HP saboh seupôt. I dayah hana geulimat HP, trok u gampông ka neujok HP droe. I kamoe meupeugöt, 8 buleuen kamoe ilah dayah, kamoe jaga aneuk droen bèk meuikat ngon HP kareuna gohlom trok watèe. Trok u rumoh droen ka neubloe, neujok paket-paket. Kamoe tukang peugöt, droen tukang reuloh. Watèe ka han item balek lé uroe raya, na meureumpok ngon kamoe. Nyoe teungku aneuk lôn han item jak lé, ya lé mai keu dipeugah. Nyan han ijak lé, mé bak droe ku deh, mé teuka hapah lé, na. Ilôn kon aulia that. Nyoe lagèe nyoe ka brat gak kai banding ngon jameun-jameun. Ha? Nyan lawét nyoe teuka brat that saleh beubandeng ngon awai. Nah, pajan meuri gét akai keu bacut, lheueh geudeuet thot ulée almarhum ayah thot. Sigohlom geucok ulée ayah, hana kutu'oh kiban hi. Geupeugah, jeuet meunoe, jeuet meudéh, tham meunoe, tham meudéh, geukheun lé. Nah, geukheun lé barang-barang gampông, geutindé-tindé. Hai treb-treb ubah lé keudroe teuh. Karena memang ilôn udeb kuliah, dari manyak ilôn meuninggai ayah ku, tinggai lam dayah ilôn, óh watée ka dudoe-dudoe hana lé ureuëng syik, ka gadôh saboh, tinggai sidroe. Dubna teuma mak lôn ék geudidik lôn, teutapi karena ngon-ngon lôn di dayah, gurée-gurée lôn di dayah, geuilah dayah lôn kubék kuwoe, alhamdulillah, teukeudi Allah Taala tareumpok dah duek lam dayah siat. Nyoe uroe nyoe lôn ci cuba lôn hadapi aneuk miet baru-baru nyang ban-ban trok nyoe. Han beuhasil awak nyoe teungku, meunyoe neujak jok aneuk droeneuh trok u dayah, aneuk droeneuh teuwoe u gampông meureumpok ngon aneuk miet nyang gohlom jituri dayah. Sidroe dua tanyoe, mak ngon yah tailah dayah, aneuk beuiwang bak thot. Ngon nyoe muploh droe peugah bék lé kajak beuet. Han deuh keu tanyoe ngon. Makanya, meunyoe tapakat taneuk peugöt gampông nyoe beugöt, nyoe malam nyoe lé geutanyoe Maulid, dakwah Islamiyah, memperingati Maulid Nabi. Peue makna memperingati Maulid Nabi? Tanyoe taneuk peulahé keulayi nyang ata nyan mandum pernah lahé, ka lheueh lahé keunoe donya ngon sabab lahé Nabi Muhammad. Allah Taala geupeulahé Nabi Muhammad, hikmah lahé Nabi Muhammad, lahé Islam. Lahé Nabi Muhammad, lahé Quran. Lahé Nabi Muhammad, lahé peraturan. Lahé Nabi Muhammad, lahé jalan. Na jalan keu syeuruga, na jalan keu neuraka. Lahé Nabi Muhammad, lahé persatuan. Lahé Nabi Muhammad, lahé kasih sayang. Lahé Nabi Muhammad, lahé majlis taklim. Nabi jameun nyang seumeubeuet majlis taklim tiep malam, tiep uroe di rumoh geuh. Watée Nabi tinggai di Madinah, 24 jeuem Nabi neuseumeubeuet. Seulaén daripada watée istirahat, Rasulullah pakék keu neuseumeubeuet. Hana geuwoe-woe ureuëng di rumoh Nabi geupeuudeb majlis taklim. Makanya Nabi neupeugah, "Innama bu'istu mu'alliman." Lôn geuyue jak lam donya nyoe lé Allah, geuyue seumeubeuet. Soe geuyue seumeubeuet? Geuyue seumeubeuet ureuëng droeneuh. Keupeue lôn geuyue seumeubeuet lé Allah? Pakon lôn geuyue taklim ureuëng droeneuh? Liutammima makarimal akhlak. Allah geupeulahé lôn lam donya, geuyue ubah pola pikir ureuëng droeneuh dari akhlak nyang hana gét keupada akhlak nyang gét. Tanyoe malam nyoe tapeugét Maulid Nabi. Peue makna jih? Peue tujuan tapeugét Maulid? Taneuk peulahé keulayi ngon ata nyang ka lahé disebabkan lahé Nabi Muhammad. Nyoe malam nyoe neupeugét Maulid. Maulid neutem peugét. Aneuk yatim ka neutem santôn. Meunyoe neujak beuet hana neutem, droeneuh kheueh ureuëng beungeut Nabi Muhammad. Lahé Nabi Muhammad, lahé seumayang lhèe watèe, malam nyoe meuribèe teuh, meusapat tacok keusimpulan, tapeugét Maulid Nabi. Meunyoe lheueh Maulid malam nyoe mantong na ureuëng nyang geuteupeue Nabi Muhammad lahé, Nabi Muhammad utusan Allah, geujak peurunoe seumayang, geuyue seumayang tanyoe. Tanyoe han tatem seumayang, hai mak meutuwah, hai bang meutuwah, hai syedara meutuwah, berarti tanyoe kheueh ureuëng lawan Nabi Muhammad. Maulid tatem peugét, seumayang han tatem, Nabi Muhammad toh nyang tanyoe peulahé malam nyoe. Maulid tatem peugét, lam gampông mantong tapaké. Idéh peugah ureuëng jih, idéh peugah ureuëng jih. Oh, ata ka paké. Nabi lahé lam donya, geujak peudamé ureuëng paké. Agama mantong na, walaupun Nabi ka hana lé. Pakon geutanyoe han tatem peudamé syedara meutuwah? Meunyoe manusia deundam, gobnyan geupeugah droe ureuëng Islam, deundam ngon ureuëng laén sampoe ngon beurangkajan han geutem peugah haba. Droeneuh bang, droeneuh kak, adak beurangkaban neupeugah droeneuh umat Nabi Muhammad, Nabi Muhammad teutap han geuteurimong droeneuh umat. Peue sabab? Nabi tidak pernah mengajari kita untuk saling bermusuhan. Neumeugét-gét ju keudeh bèk neupeutimang ide lé. Iblih han tem dam rot geutanyoe, kareuna geutanyoe jiteupeue lé Iblih teungoh tamita syeuruga. Makanya Iblih diilah daya kiban cara manusia nyoe bèk tamong dalam syeuruga. Kiban cara ipeugét lé Iblih, kon ipakat meuzina ngon meuzina nyoe dudoe. Kon pakat ceumeucue, ceumeucue nyan dudoe. Peue treuk nyang phon ipeugét lé Iblih, dipeuyakin geutanyoe lé Iblih. Bubék tapeupeunteng ileumèe agama. Pat tuléh nyan? Lam kitab. Kiban geutuléh, "Awwalu ma yaltabisul iblis ala ibni Adam yasudduna anil ilmi." Cara Iblih dipeuanco aneuk Adam. Cara Iblih ditipèe, diilah daya, dipeuneuk reuloh program tanyoe tatamong dalam syeuruga. Kiban cara Iblih dipeugagal aneuk Adam tamong syeuruga? Na cara, tok saboh cara bak Iblih. Laén hana cara bak jih. Nyang na cara bak Iblih tok saboh. Peue cara nyan? Yasuddu anil ilmi. Iblis akan jitôb ingatan, keuyakinan, pikiran, keuinginan aneuk Adam untuk jak beuet. Ipeujiôh tanyoe teungku ngon ileumèe agama. Nyoe keuh nyoe modal Iblih satu-satunya nyang geubri idin lé Allah. Iblih han hase dipeureuloh ureueng. Meunyoe tanyoe mantong tatem jak beuet lillah taala, ureueng agam jak beuet, ureueng inong jak beuet, aneuk tanyoe inong agam tajok bak beuet, tanyoe mita ileumèe fardhu ain, adak jak beuet han jeuet teuh. Tapi keujahatan geutanyoe teungku han mudah dirusak lé Iblih. Keubaikan geutanyoe han mudah dipeuanco lé Iblih. Iblih beurhasil ipeungeut manusia, meunyoe manusia nyoe ka han geutem jak beuet. Pakon ureueng han geutem seumayang? Gara-gara hana geujak beuet. Pakon ureueng geutem mupake? Gara-gara hana geujak beuet. Pakon ureueng geutem mupat? Gara-gara hana geujak beuet. Pakon ureueng geutem neufitnah? Gara-gara hana geujak beuet. Pakon ureueng geujeuet cok ata gob? Gara-gara hana geujak beuet. Pakon tanyoe tajeuet tiek-tiek boh aneuk yatim? Gara-gara hana tabeuet. Pakon geutanyoe hana sayang keu ureueng gasien? Gara-gara hana tabeuet. Pakon geutanyoe hana teuingat keu uroe kiamat, hana tayakin keu maté? Gara-gara hana tajak beuet. Makanya, beuet nyoe teungku modal dasar nyang geujok lé Allah meulalui Nabi Muhammad. Treun Jibril 24 jeuem 23 thon. Seulama 24 jeuem, Jibril hana geupiôh-piôh geujak treun jak meureumpok ngon Nabi. Peue teuma geujak intat lé Jibril 24 jeuem nyan? Seulama 23 thon geujak intat ileumèe agama. Iblih iteupeue, li'annahu a'lam, li'annahu a'lamu, li'annahu a'lam, al-ilmu nurullah. Karena Iblis sangat mengerti ileumèe fardhu ain, ileumèe tastafi, meunyoe bahasa uroe nyoe. Ileumèe agama, Iblih iteupeue that-that nyang bahwa ileumèe nyoe cahaya keubeunaran nyang neujok lé Allah. Keu soe geujok? Keupada ureueng nyang na lam donya, teumasok geutanyoe. Timbul peurtanyaan, "Abiya, lôn kujak beuet na, tapi akai keuh han item göt." Kana ureueng nyan kah? Jak beuet awai gobnyan, nyang peungeut teungku pih gobnyan. Nyan meuh hana paih bak ulèe geukheun gob tok geuupat, teungku-teungku geuupat. Hai geumupat di meulasah. Ngon até-até ka geupeugah surah hai teungku, meuri keunong keunoe gobnyan bacut ka geucukéh ngon. Hana pangkai laén teungku nyan na geupeugah geucukéh. Padahai kon ubena soe kitab nyang masalah mandum gobnyan tukang peubuet. Meumeudaleh teuh keu gob. Pakon ureueng geujak beuet na akai geuh hana göt? Geujak beuet na akai geuh brok. Geuseumayang na, tapi gobnyan ngon keujahatan gohlom jiôh. Pakon? Na jawaban. Peue jawaban? Nabi geupeugah. Keujadian beureuntée nyan bak masa-masa Nabi. Nabi dudoe neukheun, "Keunapa ilmu nyang kita dapati tajak beuet ka tem jeuet teupeujeuet, tapi tanyoe han jeuet tapeubuet lagée tabeuet?" Dudoe neupeugah lé Rasulullah, "Al-ilmu nurullah la yahdi ila man asi." Ileumèe agama cahaya keubeunaran geujok lé Allah. Cahaya keubeunaran nyoe teungku han beurfaedah ileumèe bak geutanyoe, meunyoe geutanyoe mantong tapeubuet maksiet keu Allah. Al-ilmu nurullah la yahdi ila man asi. Ileumèe cahaya Allah hana beurfaedah bak ureueng nyang mantong peubuet maksiet. Man pakon hana jiôh ngon maksiet, geujak beuet geutem, ngon buet maksiat juga mantong geutem peubuet. Kareuna na desya geutanyoe nyang han tatem taubat. Nyang payah that tataubat lé geutanyoe lam gampông, jak lakée meu'ah lé gilanya gob, neutem ureueng. Malée kan? Nyan untuk bak peutheun, bak peutheun, bak peutheun beuhe nyoe. Bahkan ureueng na geukheun, "Ikée salah ubé salah, meunyoe ngon jih hana kujak meu'ah, maté hana kupeumeu'ah, uroe-uroe kiamat singoh, meunyoe tangieng soe beutôi soe salah uroe kiamat singoh, babah-babah geuh singoh bak geupeugah." Han geumeu'ah. Uroe raya. Padahai geuteupeue nyan keubeunaran. Pakon meunoe keujadian? Karena Iblih, meunyoe ka tanyoe rhot dalam desya, Iblih ijaga geutanyoe bak desya nyoe bèk tataubat. Hai syaram tuah, keusimpulan nyang keuneuk peugah bak droeneuh sikrek, droeneuh cucoe Nabi Adam peue cucoe Iblih, ci jaweueb. Ah, cucoe Nabi Adam, berarti warah Nabi Adam. Nèk droeneuh jameun na geumeukawen ngon Iblih. Kadang até cre ma nèk droeneuh jameun, tukang peucina, tukang peucina buta Iblih kadang, ah. Hana lah biya pane nyoe nyang kongkoi droeneuh nak tanyong. Meunoe nyang keuneuk peugah ko. Tanyoe cucoe Nabi Adam, cucoe Siti Hawa. Lam darah tanyoe na darah syeuruga mantong. Nabi Adam geupeujeuet lé Allah. Allah Taala menciptakan Adam dan Hawa pat? Dalam syeuruga. Man pakon Nabi Adam geumé u donya lé Allah? Ngat na geutanyoe, bèk neujak tudoh Nabi Adam. Ladôm ureueng teuh hana geutuho laju lé ka meudaleh Nabi Adam. Na mupeue Nabi Adam ka pajoh boh khuldi, deuk-deuk troe watèe geutanyoe inoe. Na meudeh ka bèk geupajoh, geutamé lanya tu udép di inoe. Nyoe ngon udép geuthien hana meutatong peugah pih. Na meudeh, na meudeh ka bèk geupajoh. Pakon meudaleh keu Nabi Adam geupajoh boh khuldi? Allah neupeuna Nabi Adam, geutam pajoh boh khuldi. Tapi Allah Taala ka lheueh geuteukeudi. Nabi Adam nyoe ka lheueh geuputuskan lé Allah, Nabi Adam akan menjadi pemimpin dalam dunia. Ngon trok Nabi Adam, maka na geutanyoe manusia. Pajoh boh khuldi nyan sabab geupeuna lé Allah ngat na Nabi Adam keunoe donya. Allah Taala geupeugah sesuatu mandum na sabab. Hai mak, hai bang, hai syedara-syedara lôn, Nabi Adam dari syeuruga geujak u donya. Uroe nyoe ho keu Nabi Adam ka geukeumbali lom lé Allah keudéh dalam syeuruga. Kiban cara Nabi Adam tuwoe dalam syeuruga? Geubaca doa geumeulakée bak Allah. Lheueh geuibadat lam donya nyoe meuribée thon, dudoe geulakée idin bak Allah, "Ya Allah, neupuwoe lôn lom keudéh bak thon. Ya Allah, ka treb lôn duek lam donya nyoe, ya Allah. Ka siribée thon, ya Allah, lôn inoe lôn duek ngon Siti Hawa. Meunoe, ya Allah, neupuwoe keudéh lôn lom bak thon. Ka tuha lôn inoe, ya Allah." Neupeugah lé Allah Taala, "Ka jeuet tapuwoe." Geuyue treun teuh Jibril, geukirém doa sikrek. Neujok doa lé Allah bak Jibril geuyue baca bak Nabi Adam. He, peue doa nyan na dalam Al-Quran. Sering tanyoe takheun. Nyan doa Nabi Adam. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. 40 goe, na nyang peugah 44 goe Nabi Adam neuulang-ulang kalimat nyan. Rabbana zalamna anfusana. Wahai Allah, lôn salah. Mana salah lé Nabi Adam? Hanjeuet nyang jikheun Nabi Adam salah. Tapi antara Nabi Adam dengan Allah, nyan adab gobnyan geupeugah haba dengan Allah. Nabi Adam laén nyang geupeubuet peue. Nyang geupeubuet nyan ata nyang memang keuputusan resmi nyang Allah Taala jok. Rabbana zalamna anfusana, ya Allah, kamoe nyoe ka meuzalém droe-droe. Neusayang kamoe, ya Allah. Wa illam taghfir lana, teukeudi, ya Allah, hana neupeumeu'ah kamoe nyoe, wa tarhamna, hana neubri keuseumpatan keupada kamoe untuk berbuat keubajikan, lanakunanna minal khasirin, ka teuntée, ya Allah, kamoe nyoe jeuet keu ureuëng nyang rugoe. Peue makna rugoe? Kamoe nyoe jeuet keu asoe nuraka. Ya Allah, neujadikan lôn ureuëng nyang hana keunong azeub Droeneuh. Nyan lagée nyan taulang-ulang. Ma, abang-abang mandum, Nabi Adam ka geuwoe dalam bak thon. Nabi Adam ka geuriwang dalam syeuruga. Tinggai geutanyoe lagée nyoe. Lôn, droeneuh, nyoe tanyoe mandum cucoe Nabi Adam. Tanyoe ban taikrar nyang bahwa tanyoe kon cucoe Iblih. Iblih hana keuluwarga lam donya nyoe. Iblih geupeuna lé Allah dari apui dan jih geupuwoe singoh dalam neuraka. Tanyoe nyoe cucoe Nabi Adam. Teumpat geutanyoe mak meutuwah, abang meutuwah, tateubiet lam donya, adak jeuet bék tawoe lam neuraka, nauzubillah min dzalik. Kalau kita keluar dari dunia, beulagée Nabi Adam teubiet, teubiet lam donya untuk diwang keulayi dalam syeuruga. Seumoga geutanyoe malam nyoe nyang na di sinoe, pajan-pajan tanyoe tateubiet lam donya, tatamong dalam alam barzakh, tajak bak uroe kiamat, nyan ata nyang pasti. Soe nyang lahé lam donya, wajéb. wajéb jak bak uroe kiamat. Nyang pernah udeb di donya nyoe, wajéb udeb bak uroe kiamat. Karena donya kon teumpat seulamanya. Donya teumpat dilahirkan, di akhiratlah kamu akan menata kehidupan yang sebenarnya. Meunyoe makhluk laén lheueh maté lam donya, uroe kiamat teubiet siat jak peuteutap huköm Allah. Tanyoe manusia teungku kon lagée binatang. Manusia lheueh udeb lam donya, wajéb udeb bak uroe kiamat. Lheueh udeb bak uroe kiamat, geutanyoe wajéb piléh saboh teumpat daripada dua. Meunyoe kon piléh syeuruga, piléh neuraka. Meunyoe tanyoe tapiléh syeuruga, bék uroe kiamat teungoh neujak piléh teungku. Nyoe inoe lam donya nyoe teumpat piléh. Untuk apa kita hadir ke dunia? Hanya untuk memastikan, peupasti droe, peupasti keuluwarga droe, peupasti aneuk droe, tanyoe nyoe taduek lam donya, tentukan pilihan, peue tatamong syeuruga ataupun tamong neuraka. Meunyoe tapeugah tamong syeuruga, beumeuhi tanyoe ureuëng tamong syeuruga. Meunyoe peugah tamong neuraka, nyan kiban galak-galak geutanyoe lah. Insya Allah, nyoe nyang na inoe malam nyoe, seumoga geutanyoe ureuëng nyang ikot pemilu, 24 jeuem lé teungku lam pemilu geutanyoe. Pemilu awak nyoe ka lheueh, nyoe ka tinggai pemilu droe teuh. Dan pemilu awak nyoe baroesa, pemilu nyang tanyoe ikot baroesa, nyan pemilu nyan juga pemilu geutanyoe. Bék neupike droeneuh ka lheueh neutôb ka lheueh. Nyan ureuëng nyang neupiléh-piléh lé droeneuh baroesa, meunyoe teukeudi jipeubuet salah lam donya nyoe ngon gara-gara droeneuh piléh, uroe kiamat tanggong jaweueb bak Allah. Mai droe Nabi hai sama tadi. Ilôn lagée droe tadi. Ilôn kupiléh, droe piléh. Hana buet lam donya nyoe nyang tapeubuet nyang hana wajéb tanggong jaweueb uroe kiamat. Seumoga duek tanyoe lam donya nyoe, tanyoe bisa tapiléh peue keuh droe teuh syeuruga ataupun piléh neuraka. Meunyoe tapiléh syeuruga, ci seutôt jalan syeuruga. Jalan syeuruga na bak iéleumé agama. Ureuëng tem jak beuet Nabi peugah, "Wa tariqu ilal jannah ilmu," jalan menuju dalam syeuruga, maka carilah ilmu agama yang banyak. "Wa tariqu ilan nar al jahlu," meunyoe tanyoe tamong neuraka, meunyoe tanyoe taneuk tamong neuraka, biarkan diri geutanyoe dalam kebodohan. Bék lé neujak bak majelis taklim, insya Allah trok droe lam neuraka. Teutapi tanyoe teungku hana tapiléh neuraka. Bék neuseutôt Iblih syedara meutuwah. Tanyoe cucoe Nabi Adam. Maka taseutôt jejak nek teuh. Nek tanyoe geuwoe dalam syeuruga, di tanyoe juga beutatem woe dalam syeuruga. Cara tamita bacut-bacut, nyang bék lé tameupaké, bék lé tameudawa, nyoe Baitul Mal nyang ka teubeuntuk. Maka seumoga ureuëng droe nyang na di Alue Keureunyan, nyang ka neuikrar droe, neupeugét Baitul Mal gampông seulaku panitia inti, insya Allah beujeuet keu cuntoh, sauri teuladan bagi desa-desa nyang laén nyang na di Aceh. Meunyoe ka lheueh peulantikan gubernur soe-soe nyang dilantik, meunan di bupati, lôn akan meureumpok deungon calon-calon teupiléh nyoe. Lôn keuneuk jak peugah, na program di Aceh nyang na manfaat keu masyarakat dunia dan akhirat. Di gampông Alue Keureunyan na Baitul Mal gampông, pasti teukeujot gurée kiban makna Baitul Mal gampông. Nyoe eunteuk, insya Allah, meunyoe ureuëng droe ka lheueh neupeugét cuntoh, padub-padub boh cuntoh, lagée nyang ka neuprogram nyang ka tapeugah bunoe. Neuseudiakan sie mak meugang keu aneuk yatim, neuseudiakan bajée uroe raya keu aneuk yatim, UBB muda, UBB jeuet tabloe, sira tabloe bajée keu aneuk droe meunan mudah rezeki, neubloe keu awak nyoe. Nyan peukeurjaan dasar-dasar geutanyoe. Tapi inti nyang taneuk peubuet, selamatkan yatim piatu fakir miskin. Mereka masih selamat dunia dan akhirat. Ngon peue tapeuseulamat? Bimbing mereka. Jangan sampai setelah dewasa nanti berbuat maksiat kepada Allah. Nyoe tanyoe mandum nyang ka tuha-tuha, semoga menjadi panitia yang selalu berbuat kebaikan. Semoga Allah beuneubri kemampuan, beuneubri pertolongan. Wallahu a'lam.